Nagaland te December moina Hornbill Festival, weddings aro alag alag occasions mani kena ahia homoi pani giri kena thanda weather experience kuri ase ja kali pra. Ahibole din te bi pani giribole weather forecast di kena ase. Ahibi details sabo reporter Adona logote. Winter ahile thanda hoi, itu opor te pani giri dise, bishi thanda laga experience kuri kena jua kali pra moikhan aji tak itu experience kuri na ase. Indian Meteorological Department pra weather forecast dia hisab te ahibole 1-2 days te bi aro pani giribo laga forecast dina ase, especially evening aro rati te itu pani giribo koi na itya moikhan forecast pai na ase. Itya pani achanak enika jua kali pra pani giri dia tu weather ekla thanda nohoi kena itya moikhan laga festive mood hoile bi, Hornbill Festival hobi, Winter Carnival hoile bi, nohoile bi Night Carnival bi itu pani giri dia nimite disrupt hoi kena bhal pra celebrate kuri na napari kena ahi ase. Thanda, hosa laga thanda matlab janibo koile Kisama te jai sabi. Hornbill Festival specially jua kali pra enika pani giri dia tu continuously Kisama te pani giri dia tu program hoile bi schedule hisab te itu bhal pra program bi lobole napari kena ahi ase. Hoi, Hornbill Festival ke tu rukhabo para nai hoile bi performance itu participants khan ke nohoile bi itu tourist khan ke alop rukhai dia laga moikhan jani pai ase. Kali laga Hornbill Festival laga kali footfall statistics saise koile 1 to 7 ahi kena itya jua kali laga footfall e bishi komti itu moikhan jani paise. Jua kali tu foreign tourist khan tu 119 te ahibo parise koise aro itu opor te domestic tourist tu 2405 aro sob milai kena 10,500 opor he jua kali itu footfall statistic tu Hornbill Festival te ahibo parise. Footfall laga statistics saise koile Hornbill Festival la third day te sobse bishi ahise. Itu third day din tu koise koile overall 18,000 opor itu third day te Hornbill Festival te ahibo parise. Kintu jua kali enika achanak pani giri kena aha tu itya jua kali bishi komti hoise aro aji hoile bi continuously pani giri ase. Aji laga statistic tu kiman footfall ahise itu tu najane, hoile bi enika pani giri dia nimite moikhan laga itu festival hoile bi itu disrupt kuri kena itya ahi ase. Itu ekla nohoi, yate Nagaland te ekla nohoi, itu weather forecast sa hisab te Indian Meteorological Department pra weather forecast dia hisab te, specially itu North East te pani alag alag state te bi pani gira laga itu witness kuri na ase. Aro itu age te yate North East te age te Chennai te hoile bi itu cyclone Michaung ahi na itu flood like situation, takan tu flood like situation itu face kuri kena aji Chennai te aji tu school aro colleges khan bi bandh kuri kena itya takan itu kinika hoile flood like situation itu control kuribo, takan itu para tak kuri kena ahi ase. Aro itu specially Tamil Nadu, Chennai aro Kerala te tu date 9 tak itu heavy rainfall ahibole laga itu predict kuri na ase. Itya hoi Nagaland te bi enika weather forecast di kena itu moikhan itu rainfall tu slightly itu Kohima Kisama phale tu bishi foggy hoi na ase aro yate Dimapur te tu iman itya nimite tu din te tu iman pani tu itya karne tu iman gira nai, hoile bi evening aro rati te pani giribole laga chances bishi ase. To itu inika festive season te bishi bhag, specially Dimapur town te inika festive season te manu khan rush alag alag district pra ahina shopping kuribo nimite bishi rush kura laga bi moikhan dikhi pai. Kintu aji yate moikhan street te ahina bishi bhag tu public khan hoile bi itu ahi kena shopping kura laga bi bishi dikhi pa nai. Street te bi bishi manu emergency nohoile school students khan he aha jaha kura laga moikhan dikhi pai ase, aro dukan khan bi itu sale bia hua laga bi moikhan jani pai ase. To most likely aro 1-2 days ahibole din te moikhan itu weather bia hobole laga tu forecast kuri kena ase. To icha ase advance moikhan itu public khan bi itu weather forecast jani kena ki ki kuribole mon thakile bi schedule weather forecast sai kena kurile bishi bhal hobo. Icha ase moikhan itu next week te tu weather bhal hoi kena moikhan la festival hoile bi Winter Carnival hobi, alag alag moikhan itu festival wedding season bi itya ase, to icha ase weather bhal hoi kena moikhan aro moikhan laga December mohina tu bhal pra jabole koshish kuribo. Itya last year tu moikhan itu Hornbill Festival kura homoi te bi last year tu pani gira nai, bhal pra celebrate kuribo parise. Hoile bi itya enika jua kali pra pani giri dia tu moikhan Hornbill Festival hoile alop disrupt kuri kena moikhan itu itya experience kuri na ase. Hoile bi icha ase moikhan Hornbill Festival tu date 10 tak itu this week Sunday tak jabole ase. Sob manu bi icha hoina weather bhal hoina bhal pra celebrate kuribole icha kuribo. Aji nimite imane ase, moi Adonai Harry with camera person Johnson for Hornbill TV, Dimapur.